Welcome to the leading site news. All Party Hills Leaders Conference ti hekpen APHLC asong atumpen ni hangrong khete 5 miles along rat amepi pemanpon ni hangrong khete da pathuak lamlong APHLC da jasamet pet lombajong constituency committee tempatir pi da achirok to mai lo da padopon lo si APHLC asong pen ningkan akang thim kan sitame jasamet chirok tok nangji po bangke la kene tum ke ini kachi sik tanga mai lo lake la si pini da dopo na dopo la ke apor ke longan la sai katiki la pen kapre kapre kaching khana sai la so dak an bangke la ke chirok tok mai lok sela banga padopon po thima kachi ninga sondo piglang la pen apo BJP atum jasamet pet nong karbiang long arlo bangke rara tum ko sonsi kachini ne der nangima la oruno doya men pen kapre kapre ration card men pen lai hui pen sirara phana bangke kamatha long mal hai hui long se aporo bangke pachi picho setala pu eddet bang kivir lo la pen kivir lo polong bangke apor chi pipe non langdan nonang tumi dikhet la pu ni jangkar biang long na thu edon hem di masa don lo hala so hem long bihari tum dak long leke per halai solam ki banga jeding olo setala solam ki long pamedo nangi pa jog do nangi po bangke BJP asong tum bela ma thawni non dak di fu ar lo mata penang anakar bitum long le pata ke che odong lo long le pata gari deng situ sita hala so long le long ke do ke thake komad lo komane abongli komane bihari tu apo sondo pik sita alang le tumbang claiming tungte aja kong do za claiming tungte tan non ka chesong nang ke claim nang ko manlo aja kong ka be tum ki du ke laga tum opposition atum si non pini lahi hoita claim nang to la poson si amut pi je than nam lo polo tangte non ka chari bom si em tuliram rong hang ke japon la so account sile long bangke daga khela pen daga long ri jok wanang ji po kama thake thang nata be la so lam bang ra phan than baklar nei di ta than baklar no kipu bangke kadok kabe phan ke boreng abar sai mate sakuri pulo lake kipi pacetang la bonelu elom so ke kroy meme sita ke claim tu bang opilo hala ke do anang bong tha ke je ki be phan pi dor lang pacetang one pulo tang te la ke do ana bang ke methang ke inglong ra phan si pi pacetang anang po sita la kabe pinang bong ta hala ke je ki be phan ki pi ponji apor chelong lang ata atwar chelong lang non het jong than bang ang hoi ke klang along ta so than bang ang hoi ke klang along ta non het lam ki nang klang lo kar bietum inut vet kapen la so phang pa along bang ke pang rumpet pen pharo ke thom ra ini in koira throxilan bak doji hala song bong pen si ilitum ka dogo be kelong no si sirke vet ladak le ilitum kamatha porchi pinang donatum rabatum pharo ke thom so se mate pharo thom likala so mos lang nang kokko la an aborengang hoy long pen jongsi ilitum sirke vet ke long dun pulotang te la ke ang thek ke miluma Richard tok bia ke hai sitame labang so lam ke lang de thak pek ni la anang hoy pen kar bi tum ke long do sirke vet bang ke me pigloma polam bang lang le kar bi rat phan bang ke lam hoy pipek nei na ni litom aphang man ke chesong bo malam le la 6 schedule pang tang akam la pen autonomous state ke hang akam la pen la pang tangji 6 schedule pang tangji autonomous state hang nangi polo tang te election ke hai vek nei la posi election ke hai dia phanji to reclaim la pen ke la long non malom mastoranta 2012 aning kan pen mastoranta council to me point unided lo 2012 aning kan ta 888 ang bong pen karbi atom han 80 an pichot lo la pen ke 2022 aning kan abang ke
1,345 a teacher sang bong pen 62 si tribal tum ban pichor lo Karbi to ke 59 si long dun chot lo rengma tum inut long dun lo bang kukki tum bang ni long lo la pen no na bang ke bang pharuni ra krepo appointment pilo lang bong pen Karbi ke inut vet lo long dun la pen ke tribal tum kadung we bang klivet lo long dun bang pharuni ra bang crazy ke che tum lai sel angela tum ban hab Bihar pen siwang Bengal pen siwang hab Bangladesh pen sila tum han ke van la pen Ladakh nang bi la pen la ke bichot kali kaman ta ke pitu ili tum han ke Karbi tong na pi pe det lo lan chot ta kali lang non hala ekalaivo model residential school non nang bio lo la ekalaivo model residential school si bichot po pusi ne tum chini kar council pen a school ke pavedet po government a school man ke pejo pen pavedet po an ke hala ke ekalaivo school bang ke a school ka pangni jita da council le pangni jita kali la bang ke central government si tribal welfare ministry pen si pangni ji la pangni bom lo la pen pangni ojila la pen halada master recruitment master kangwai anta la ke ha Delhi pen si claim ji la pen la si Ladakh ke ilitum ke long dun de hala kangwai ta all India si wang ji ingwai ji porikha ke pita dakchot kali ha Joypur ha Delhi la pen Kolkata la pen ke ha Hyderabad lo son si pidunang ji la sinon itum hala edis RSS atum a plan ye Karbi atum inglong arat tomhan Khilonjia Ohomia la pen adivasi tomhan kapit dukra ap ang punta ka chingthor energy aphansi la tum la ke claim lo la si government pen ke wangji ako apoisa anta la kichia tomhan ilap akam si la tum ke claim lo la si la populate itong Karbi atom la inglong arat tung ekivir memepo non ta vir tanglo non ta ilitom akesi atom ta asapta che song hai hedet lo BJP atom asapta che song hai hedet lo la pen ke akaprek organization atom ta rong asara me tomanta che song hai hedet lo Angel kasi song yiga sapta jokta vedet lo APHC tum se song cholo la si non itum APHC tum da duk big lo ilitum poisa tangka thangda ve ilitum hempuar nam akerap pensi nitum la kasi song akam claim bom la pen hempuar nam banchikisi nilitum la election da chedan runji la pen hempuar nam banchikisi nilitum la inglong arat thuman Karbi atum inglong arat tuman Khilonjia Ohomia la adivasi atum hanta kape jogya bansin itum ke claim la hello council tum silam lo sita ya hala tum point hai heder bang RSS atum koi credit bongo sena la pen BJP Bihar sena tum koi credit la si la eli tum CM tum council tum la tep ke pas tang dom banta appointment hai heder PHLC long live PHLC pahay nang ma PHLC pahay nang ma Sikh schedule long live Sikh schedule long live Sikh schedule pangtang nang ma Inglong arat pahay nang ma Inglong arat pahay nang ma Tribal unity long live Tribal unity long live Emperor Glowati Emperor Glowati Khilonjia long live Khilonjia long live Sikh schedule long live Sikh schedule long live Emperor Glowati Borjan ang kang cek a beha ka chukle matumpen cek a mohor bipo nongle pura
Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachun ripon. Lakhai ko raisi Borjan constituency angkang hidipi along Borjan check beha ki claim atum armu chingrumsi. Karbi Anglong Autonomous Council pen tender ke hang pen mohor ke padoji pualong chidonun thekthelo pura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long Hangaphan kachuning ri ase kachepaklang pon. Churu lo dak bang ko athei ka lam la lo ni to autonomous council pen isi tender ki call la pen tender ke klang balam arjulong lo la pen ke non ke ni tum manghu hak lo athei mohol ki bi to hen ten la hai alam do lo aposini li tum ke non ka chukrem atum ka chutikia tum pen lo kasik sakhi la si la hai yong si tender nang bi la pen ke mohol nang bi pole teni tum ke koi ik thek lagi koi lagi tia la koi lo di ma pula athi ki aprang ateng nang po aprang ko son si suli bom ma ni tum text pi bom lo forest along da pi bom lo lagle forest ti pi isu no ni tum pi bom lo gorom pani da pi bom lo ni tum ke pon an da pi bom lo ni tum ma ki joy pen dam de ke posi non ke ni tum ke la analam ke ni tum ke pelo tendara bangke ci uthai nang po aprang ateng ko son mane tum ki dukla tum ka chuklem sakuri ave bakuri ave ni tum school ka somar khan kapachali ta lai lo ko mane so der ka silana ta lo mane hidi ke chuklem phanda lo mane khiti chuklem da check yor ma hi chuklem ilo ki dugara tum ke tenon si ako dipu nang bi alang lahai mohor nang bi alang ko te akasik saklo ni tum aposini li tum ke la ke chi don ek the autonomous council phanda chuningri lo CM sarvanta la ke chi withdraw ve ngi aposi la ke ni li tum ke chuningri par lo sartom hata me nang li ki du ki la ka phan kang hon jong si nang li do pute jing hon duk pulote ni li tum akapre khai li claim kali jo karbi khai sai de mane bihari bengali le da ki claim kali ni li tum ke sakuri avelo bakuri avelo lahai pe ni li chuklem kli ni tum ke chongda da thai ta avelo aposi mohol nang bi lo pute ni tum ke kasik sak do aposi ni duka aprang teng nang po la pene tum ke mohol ke le uthai be nang po la si ni lihin be nga chuni ri la